Sir, tini ni panda to International Anti-Drug Awareness no twiwi se o salo palijago. Tipra Moyal ni, Tipra Moyal bai swnamjak. Hingkhe o panda o je salai thanglaimani aro okra rok. Sudu ekmatro je chanai nwngnai rokno tini se sakhlaijak tongmani. Ani swngmung khe sir, je phalnai tongnai rokno, abo se ani swngmung. Phalnai kwrwi hwnkhe chanai kwrwi tongwi maya bo. Phalnai no si swkang kok kwchana nangnai, nwng tamo sana muchung abono tei sir? Acha, jotono khulumbaikha, swrang jati nainai rokno. Hingkhe ani, hingkhe Pitra Moyal tei oroni Club ni uddokta bai je onusthan International Anti-Drug Day khlaimani o ani kok kwchar mungsa omo hai je chwng jara naki toiri khlainai rok bo to mwthak laini bata no, hingkhe bono mwthak laini thangkha hwnkhe hoito company no factory chwng mwthak maya khanai, kintu as a chwng society hisabe tei chini administration soho chwng miliwi jodi se bono sakthar laikha hwnkhe, oboisoi je chini je tak haya jinis, ephimik jinis je chini amchaio koplok tongmani, chwng bono root khlai lai mano, omo khe chini asam. Je o chini Killa area amchai rogo khalwi tongnai, banya khlainai, drugs rok. Abono nwng tamo sanai? Oro jara naki Killa amchaio o drugs no twiwi je baniya khlai tongnai rokno ang nirok thani kok kwcharnai. Nirok sotorko tongdi, chini oro je society tongmani, chini Killa amchai moyalo, chini Jamatia hoda tongo, Pitra Moyalni, tei nini prosason bo tongo, hwnkhe je kunu somoyo chwng jemon ta onnaino nukha na joint operation hwno, omo hai khe chwng khlai tongo. Hingkhe jodi si omo hai khe manjak laha hwnkhe nirokni kora nirok dondoniyo khlaijaknai, haini bagwi jara naki omo hai khe tongkha hwnkhe nirok takti ang sotorko narwknai, nirok omo tongmung tongmano yakai rwdi ebong somajno kaham kwrwng khe tisawani bagwi chwngno chubachu rwani wngkha. Tinini rwng swrwngwi tongnai je khaimanjak hayarokno eba je khaimanjaknai rokno bo borok simi chini thinang, borok chini thinang, thinango pohor mwchwngnai, chati mwchwngnai rok. Borok simi upcoming next generation hwnkhe ba youth aboni je wngwi tongnai rok. Tini pandano twiwi paithakni kok tamo tongnai, tini je anti-drugs twiwi. Tinini je International Anti-Drugs Day je program o hayungni loge loge chini Pitra Moyal chwngbo palan khlailai tongo. Hwnkhe jara naki rwng swrwng khlainai rok, chwrai khonai rok, tei porinai wngthung, poriya wngthung, yake youth generation, sikla rokno ang omo hai kok kwchar muchugo. Nirok bobishyoni bagwi nijono kaham khe tongna nailaidi, kaham obbasno swrwnglaidi, ebong buino bo haino chubachu khlaidi, buino bo khorailaidi, ebong nijebo kaham kwrwng khe tongwi nijini sak sakno bobishyoni bagwi kaham khlaiwani toiri khlaidi, ebong deshono bo kaham kwrwng tonglai bagwi chubachu rwani wngbaithung, omo hai khe ani kok kwcharmung. Ani swngmung khe ang Surjomoni Jamatia, kami kwtalni Chokdiri, Pitra Moyal, chini Jamatia.